Mālō muʻa e laumālie pea mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau pea mo e makapuna ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Tapu foki he ʻeletā, ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻAtā muʻa ki he motuʻa tuʻa ni ke u fakafofonga atu ʻa e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie hono kotoa pē ʻoku ke fakamoleki ho taimi, ka tau kau fakataha ʻi he houa ni, ʻi he ako folofola ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAnga Ua mai hotau ʻEiki. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu, ko e hā e konga siʻi e folofola ʻe fai hono fevahevaheʻaki he houa ni, hoko pē muʻa ia ko ha tataki, hoko pē ia ko ha tāpuaki kiate kitautolu he pilikimi ʻoku tau fai. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, fakaafeʻi ke tau kau fakataha ʻi he lotu, pea ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau ke kātaki ʻo fai mai haʻatau lotu. Lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻi hoʻo ʻAfio. Tāpuekina foki mo kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope mo meʻa mai ki he polokalama ni, ʻEiki. Tuku pē ke hoko eni, ʻEiki, ko e tāpuaki, ke ne hanga ʻo ʻomi ha tali, fakafiemālie ki he ngaahi fehuʻi, ko e hā pē ha ngaahi pole mo e ngaahi hohaʻa tuʻu he fonongaʻanga ʻo taimi ʻoku mau fehangahangai pea mo ia. Ko ʻemau lotu pē, ʻEiki, ke ke ʻomi e nonga pea mo e fiemālie pea mei hoʻo folofola ʻi he houa ni. Tali ʻa kimautolu pea ke fakaaʻu mo fakakakato e lotu ʻoku hake atu ni. ʻOku kole kātoa eni he huafa pē taha ʻo ho ʻAlo Sīsū, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau he lotu lelei kuo fai hono kamataʻia ʻaki e houa ako e houa ni. Lēsoni eni hono ono ʻi he uike ni pea mo hono kaveinga ʻoku pehē, ngaahi fakamoʻoni lahi ange kau kia Sīsū. Ngaahi fakamoʻoni lahi ange kau kia Sīsū. Huluhulu pē ko e veesi tefito e lēsoni e uike ni, tohi ko ia ʻa Sione 12 pea mo hono veesi 32, pehē hono fakalea: Pea kapau ʻe hiki hake au ki ʻolunga mei he fonua, te u tohoakiʻi ʻa e kakai kotoa pē kiate au. ʻIkai ke u toe lave ki he veesi tefito, ʻoku ou tui ʻe aʻu atu ki he konga ʻetau lēsoni ʻanai ange, ʻe toki hanga ʻe he ongo tangata ʻo veteki mai e fakakaukau. Ka ʻoku ou tuku ke ʻoatu ha kiʻi talateu nounou ki heʻetau lēsoni, kimuʻa ke u toki kumi tokoni ki he ongo tangata ke fai hono fakaloloto e fakakaukau ʻi he lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Naʻe ʻikai ko ha ngaahi lea meʻa fakaofo pē ʻa Sīsū fekauʻaki mo ia, pe ko hai ia, pea fekauʻaki ko hai naʻa ne fekauʻi mai ia, pe fekauʻaki ko ʻene haʻu mei fē. Naʻe fakahā foki ko hai ia heʻene ngaahi ngāue fakaofo, pea fakaʻohovale ʻene ngaahi fakaʻilonga, mo ʻene ngaahi fakahoko ʻene ngaahi ngāue. Ko e niʻihi ia ʻo e ngaahi fakamoʻoni fakahāhā ʻa Sīsū. Pehē ʻe Sione vahe 7 pea mo hono veesi ʻe 31, ʻi he hoko mai ʻa e Kalaisi, ʻe lahi hake ʻa e ngaahi mana ʻe fai ʻe ia ʻi he ngaahi meʻa ni kuo fai ʻe he tangata ni. Naʻa ne hanga ʻo poupouʻi ʻa ʻene ngaahi ngāue fakataha pea mo ʻene folofola. Ka ʻi he hoko atu e talanoa ko eni, ʻi he talateu ʻetau lēsoni, kamata ke kiʻi mavahevahe e kakai. Ko hono fakamoʻui ko ē e tangata he veʻe vai ʻo Petesaita, naʻa ne tohoakiʻi ʻe ia e fanongo ʻa e kau taki. Ko e fetalanoaʻaki ko ē ʻi Kāpaniume, pea mo e hoko atu e fafanga ʻo e toko 5000. Ko e ola ko ia, naʻe ʻilonga ʻaupito pea naʻe fuʻu ʻasi ʻa e ola e ngāue ko eni. ʻI hono fakafisingaʻi ko ia ʻo Sīsū ʻi he kakai tokolahi. Ko hono fokotuʻu ko ia ʻa Lāsalosi pea mei he mate, naʻe hoko ia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakatupulekina e tui e kakai ʻe niʻihi. Ka naʻe hangē eni ha kiʻi meʻa kamosi ki he niʻihi, ke nau hanga ʻo fakafili, ke fai ai hono fakamāuʻi, pea iku ʻo tauteaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ko ia ʻo e uike ni, te tau ako ai he uike ni, ki ha ngaahi talanoa mo ha niʻihi, ʻi he ngaahi talanoa ko ia, ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni, pe ko e ngaahi talanoa pea mo e ngaahi fakakaukau ko eni, ke ne toe hanga ia ʻo fakaloloto ange ʻenau sio ki he Mīsaia. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau lēsoni e uike ni ʻe tokoni mai ai e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā, ʻi hono fakaloloto e fakakaukau pea mo hono fakamaama ange e fakakaukau ʻi heʻetau fononga atu he lēsoni ko ia e uike ni. Tau hoko mai ki he ʻaho ʻuluaki ʻo ʻetau lēsoni pe ko e ʻaho Sāpate ʻoku pehē hono fakalea, angavaivai ʻo e Laumālie, ko e toe fakamoʻoni ʻa Sione Papitaiso. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he hanga ʻe Sione Papitaiso ʻo fakahoa ia kia Kalaisi. ʻAupito ʻeletā. Pea naʻe ʻosi fakamoʻoni pē foki ʻa Sione ia ē, ʻo ne ʻomai e kau ākonga, ʻAnitelū, pea mo Sione, Pita, Filipe, Nātaniela. Ko e toe fakamoʻoni eni ia mavahe eni ia, ē. ʻOku ʻomai eni pea mei he tohi ko ia ʻa Sione vahe 3, veesi 25, pea mo e 26, ʻa e toe fakamoʻoni ko eni. Ki he ʻaho ko eni e fakamaau, pe ko e purification, naʻe kiʻi fakafekiki ai e kau ākonga ʻa Sione mo e tokotaha Siu ko eni ʻo felāveʻi pē mo Sīsū pea mo ʻene fai papitaiso. Kiʻi tokolahi e kakai kau ākonga ʻa Sione, ʻoku nau kiʻi muimui ʻia Sīsū. Pea ʻoku nau haʻu ʻo talaange kia Sione ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomai ia ko eni e meʻa ko eni ko e meheka, pea mo e loto kovi. Ko e meʻa eni ʻoku hoko ia he māmani, hotau māmani. Ko e meʻa angamaheni eni ia. Ka meʻapango pē ʻoku toe hoko pē ia ʻo hū mai pē ia ki he lotu faka-Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻA e, pe ko hai ʻoku lahi taha, pe ko hai ʻoku taukei taha, ʻoku lahi ange ʻene kakai, lahi ʻene fakaului. Ko e fakakaukau ia, ē. Ka ko e anga vaivai ko eni ʻa Sione. ʻOku ne hanga ʻo fakahoa ia ʻi he veesi 29, ko ia ʻoku ne maʻu e taʻahine, ko e tangata taʻane ia. ʻI he mali ko ia ʻa e Siu ia. Tali foki e taʻahine taʻane ia, ka ko e ki he tangata, pe ko e ʻeiki taʻane ʻoku haʻu. ʻOku ne hanga kapau ʻe ʻomai he ʻaho ni, ko e kaumeʻa pē ia. ʻA ia ko e best man. ʻOku ne hanga leva ʻe Sione ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni, ko ia ko e best man kia Sīsū ia. Ko e talanoa ʻoku ne hanga, ʻa ia ko e tokotaha mahuʻinga taha ia ʻa e tangata taʻane. Ko ia ia naʻe ʻosi lave pē ʻe Sione, ko ia ko e teuteu pē. Ko ia ʻoku fiefia ia. Ka tuku muʻa kau kiʻi lau atu. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e taʻahine, ko e tangata taʻane ia. Ka ko e kāinga ʻo e tangata taʻane, ʻoku tuʻu ʻo fanongo kiate ia. ʻOku fiefia lahi ia, ko e meʻa ʻi he leʻo ʻo e tangata taʻane. Pea ʻoku kau ia, tokoni lahi ia ʻi he teuteu mo e meʻa kotoa pē. Teuteu ko eni, ki he aʻu ko eni, pe ko e tūʻuta ko eni ko e ʻeiki taʻane. ʻA ia ʻoku ne fiefia, ʻa ia ʻoku ne hanga leva ʻe Sione ʻo ʻomai heni, ʻoku lahi ange ʻa Sīsū. ʻOku ne toe hoko hifo ia ʻene talanoa ʻana ia. Kuo pau pē ʻe veesi 30 ia. ʻE fakaʻaʻau ia kimuʻa, ka te u fakaʻaʻau au kimui. Ē? Ko ia ʻoku haʻu mei ʻolunga, ʻoku māʻolunga taha ia, veesi 31. Ko ia ʻoku mei he māmani, ʻoku fakamāmaia, pea ʻoku lea ki he māmani. Hanga ʻe Sione ʻo fakahoa ia hona kehekehe ʻoʻona pea mo Sīsū. Ko e Sīsū eni ko e haʻu ia mei he, ko e ʻOtua, ko hono origin, kamataʻanga ia eni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e mafai ia ai. Veesi ne talanoa ia ko e ʻoku lea ia pea mo e mālohi, pea mo e mafai. ʻA ia ko eni ʻoku hanga ʻe Sione ʻo ʻomai heni, ʻa e meʻa ko eni ko e, ʻa ʻene anga vaivai. Ē? Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu ko e haʻu ia pea mei he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ko hoku fatongia eni. Ko e ui ko ʻoku, this is my role. Ko e meʻa ʻoku lahi he ngaahi ʻaho ni ʻa e fepakipaki, ʻikai ke ʻilo e fatongia. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻe mamata atu ai ko ē ʻa Sione kia Sīsū ʻene papitaiso. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ne ʻave angahala ʻa māmani. Ko hono fatongia ʻona ia, Sīsū. ʻOku, ko hoku fatongia pē ko eni ko e fakamelomelo. Ke tanutanu pē ʻa e ngaahi luoluo mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e fakahoa ko eni, ʻoku ne ʻomai ai pē ʻa e kaveinga ʻaho ko eni. ʻA e hanga ʻe Sione ʻo ʻilo ia. ʻA ʻene anga vaivai ke ne ʻilo ko hai ʻa Sīsū. Ko ia ē, haʻu pea mei he langi. Ko ia ia pea mei māmani pē. Pea ne hanga fakahoʻata mai ʻa e mahuʻinga taha ko eni. Mo e misiona ko eni, Sione. Pehē foki ʻetau veesi tefito. Ko ai, ko te ne hiki. Kapau ʻe hiki hake ʻa Sīsū ke māʻolunga te ne tohoakiʻi mai ʻa māmani. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sione. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi. Mālō. Mālō, mālō Faifekau e ʻomi e fakakaukau mahuʻinga ko ia he ʻaho ni. Kātaki pē muʻa ʻEletā ʻInoke Kaituʻu. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fakatōkilalo ʻi heʻetau fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Mālō ʻEletā. ʻOku ou tui ko e, ʻi he konga ko eni ʻoku ou loto pē ke tau kiʻi fakahoa ange ʻa Sione Papitaiso pea mo e tuʻunga ko ena ʻa Lusefā. ʻA e anga ko ena feangai ʻi he feituʻu mo e ʻēlia ko ena naʻe ʻi ai. Ko e tafaʻaki ko ē ʻa Sione Papitaiso naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku mahino ʻaupito. ʻA ia ko e konga mahuʻinga naʻe ʻomai he faifekau ʻa tautolu. ʻA e ʻiloʻi ʻe Sione Papitaiso ʻa e hala ko ē ke lele ai. ʻOku ʻikai ke fepakipaki ia mo ha taha. Ko e meʻa ia ʻoku hoko lahi. ʻA e taimi ko ē ʻoku te taʻetokaʻi ha taha, taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ko ē he lotu, ʻoku ʻikai ko ē te ʻiloʻi ʻete ngāue ʻoku fai, hangē ko e lave ʻa e faifekau. Te te ʻoho atu kia. Te te ʻalu atu he faʻahi ko ē, ʻalu atu he faʻahi ko ē. Fepakipaki e ngaahi anga ko ē ngāue. Tupu lahi pē meʻa ko eni, mo e meʻa ʻikai ke fakatōkilalo ko ē moʻui, ke te ʻiloʻi ko ē kita. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi fatongia ko eni he taimi ʻoku tau fai lotu. He ko ʻetau fai ko ē lotu, hangē ko e fefine, naʻa ne maʻu he fefine ʻa e vai, naʻe ʻoange he ʻEiki ki ai, mai ko ia ʻe mapunopuna ʻi he moʻui taʻengata. ʻA ia ko e meʻa lahi ko ē he moʻui ʻa Sione Papitaiso. Naʻe fanauʻi mai pē ʻa Sione Papitaiso ia. ʻA ia ko e tangataʻeiki ko Sakalia, tau ʻilo pē ʻi he talanoa ko taulaʻeiki eni. Pea mo e faʻē ko ʻIlisapeti. Ko e kāinga ia ʻo Mele, faʻē ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻohake pē tokotaha ko eni, tau sio ki he fāmili ko eni naʻe ʻohake ai ʻa Sione Papitaiso. Ko e fāmili lelei, ko e taulaʻeiki, pea ko ʻIlisapeti ē ko e tokoua ia ʻo Mele faʻē ʻa Sīsū. Naʻe ʻohake lelei ia, he naʻe ʻiloʻi ʻe Sione Papitaiso ʻene folofola. Ko e fehuʻi kotoa pē ki ai, naʻa ne hanga ʻo refer kia ʻĪsaia. Manatuʻi naʻa ne tali taha. ʻOku ʻikai ko Kalaisi au. Naʻa ne hanga ʻo quote e tohi ko ʻĪsaia. Ko au, ko e leʻo pē ʻoku kalanga he toafa. Ke u hanga ʻo fakatoka lelei ʻa e ngaahi tafungofunga. ʻA ia ko e teuaki ē ke hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea, ʻa ia ko e lave ko ē naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai, ko ʻene ngāue ko e fakamelomelo ʻo Sīsū. Pea, ʻi he tafaʻaki ʻe taha fakahoa ko ē kia Lusefā, meʻa tau sio ko ē ki ai. Naʻe hīkisia e moʻui ʻa Lusefā. Ko e fehangahangai ia ʻo e fakatōkilalo, pea mo hīkisia. Naʻe hīkisia e moʻui ko ē ʻa Lusefā, he naʻe fie tatau ia pea mo Sīsū Kalaisi. Sione Papitaiso, ʻalu atu ko ē kau ākonga ʻo lāunga atu ko ē ki ai, ʻoku lahi ange ʻalu e kakai ia ki he papitaiso ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga. Ko e hā e tali ʻa Sione Papitaiso? Veesi 30 ia. Te u holomui au, kae fakaʻau ia ki muʻa. Hangē ko ē naʻa tau fanongo ki ai, ē? Ko Lusefā ia ʻikai. Naʻe tangi pē ʻa Lusefā ke tatau pea mo Sīsū. Pea tau ʻilo e meʻa naʻe hoko, naʻe kapusi ia mei hēvani. Naʻe ʻiloʻi ʻe Sione Papitaiso ia hono tuʻunga. Ko e fili tauʻatāina pē foki ʻoku ʻomai he ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia ko e meʻaʻofa. ʻOku tau fanongo ki ai. Ko e fili tauʻatāina ko e meʻaʻofa. Ka ko hono fakatuʻutāmaki, kapau he ʻikai ke nofo ʻa e fakatōkilalo heʻeta moʻui, ko e meʻa ʻe iku ki ai te ta maʻu e moʻui hīkisia heʻeta moʻui. Pea, ko e tafaʻaki e fakatōkilalo, tau ako lahi ʻaupito ʻi he lēsoni ko eni mei he moʻui ʻa Sione Papitaiso. ʻIkai ngata pē, te tau toe sio ki he kau tangata ʻi he folofola, pea kia Sīsū Kalaisi, tau ʻiloʻi pē ʻa e fakatōkilalo. ʻAmanaki ʻa māmani ʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū ʻi he palasi, naʻe ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi ia ʻi he ʻaenga kai ʻo e manu. ʻA ia ko e akonaki kiate kitautolu, ʻa e mahuʻinga ʻo e fakatōkilalo, te ta lava leva ʻo aʻu atu ki he kakai. Ko e ngaahi ʻoku ʻikai toe ha vahevahe ia, ke ne hanga ʻo taʻofi kitaua. Mālō e tā ko e kiʻi tānaki pē ko ia. Mālō. Mālie lahi, mālie lahi ʻaupito e fakakaukau, pea mālō e tali lelei ʻEletā. ʻOku ou tui mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau, he ʻoku ou tui ko e meʻa ʻe lahi ia mahalo ʻoku tau kaunoaʻia ai, pea tau ʻohonoaʻia ai he taimi ʻe niʻihi, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu e moʻui fakatōkilalo. Mālie e fakakaukau. Tau hoko mai ki he ʻaho hono hoko ʻetau lēsoni mo hono kaveinga ʻoku pehē, ko ha mahino foʻou ki he Mīsaia. Ko ha mahino foʻou ki he Mīsaia. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau. Ko e hā ʻa e fakamatala ʻa Sione Papitaiso felāveʻi pea mo Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ki ai ʻa e kakai? ʻOku nau tatali atu ki he Mīsaia, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, ʻoku pehē foki he poto ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou ia he lalo laʻā, ē? Hangē pē ko eni, foʻou pē ia kiate kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻalu ʻo ako e folofola. Fakatatau pea mo e konga ko eni he ʻaho ko eni. Ka ko e fakamatala ko eni ko ē ʻa Sione Papitaiso, tuʻo ua ne hanga ʻo talamahino mai ko Sīsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻe Sione Papitaiso ʻo talamai, ʻoku foʻou ia ki he faʻahinga ko ē naʻa nau fanongo ki ai. Ki he ʻamanaki, ki he kakai ko ē naʻa nau tatali ki he Mīsaia. Ki he Lami ʻa e ʻOtua, he ko e fakakaukau foki naʻa nau tatali nautolu ki ai, ko e Mīsaia ʻe haʻu, ʻuluaki, te ne hanga ʻo liua e puleʻanga Loma. Taki fakapolitikale. Ua, te ne hanga ʻo fakafoki e puleʻanga ʻIsileli ki hono tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Ne puleʻi mai ko eni, ke ne hoko ko e pule. ʻA ia ko e ua ko eni ia, fehālaaki ia pea mo e meʻa ko eni naʻe talaange ko eni ko ē ʻe Sione Papitaiso. Vakai ko e Lami ʻa e ʻOtua. ʻI he veesi 29 pea mo e veesi 36. ʻA ia leva ʻoku talanoa foki eni ʻoku uho eni he kātoanga ʻa e Lakatu. Kātoanga ko ē Lakatu ko ē naʻe kamata ko ē mei ʻIsipite, ʻe pau ke ʻi ai e Lami ko ia, ko e tuhu kotoa eni ia kia Sīsū. E Lami ko ia naʻa ne hanga, naʻe vale ko ē kau matapā, naʻe fakatauʻatāina fakapolitikale ai ʻa ʻIsileli. Toe fakatauʻatāina fakalaumālie. ʻO nau haʻu ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko hono loloto ko eni, naʻe ʻilo mei fē nai ʻe Sione, ʻilo ʻe Sione ia ko eni, he naʻe ʻosi talaange pē ki ai, veesi 32, ʻi he vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 32, pea mo e veesi 33. Naʻe talaange pē ki ai. Pea naʻe fakamoʻoni ʻe Sione ʻo pehē, naʻa ku mamata ki he Laumālie ʻoku ʻalu hifo mei he langi ʻo hangē ko e lupe ʻo nofo kiate ia. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ia. Ka ko ia naʻa ne fekau au ke papitaiso ʻaki ʻa e vai, naʻe pehē ia kiate au, ko ia te ke mamata ʻe ʻalu hifo ki ai e Laumālie ʻo nofo ki ai, ko ia ia ʻoku ne papitaiso ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia naʻa ne toe pehē ai, pea naʻa ku mamata, pea fakamoʻoni ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakamoʻoni eni ko ē ʻa Sione, naʻe ʻosi fakahā pē kia Sione. ʻOku ʻikai ʻoku pehē ko ha ʻilo foʻou eni. Ko e hā nai e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai? ʻOku ou tui ko Sione vahe 5 naʻe talanoa Sīsū, lea ki he fuʻu kakai Siu. Veesi 46 mo e 47. Kapau naʻa mou tui kia Mōsese, naʻa mou tui foki kiate au. Pea kapau naʻe ʻikai ke mou tui kia Mōsese, ʻuhinga he naʻe hiki ʻe ia kiate au. Tohi pē ko ē ʻe nima ko eni ko ē ʻa Mōsese. Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalōnome. ʻI he fakamoʻoni ia kia Sīsū. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ngaahi kikite he Tohi Tapu, hangē ko eni ko ʻĪsaia 53, ē. Naʻe ako ʻo ʻiloʻi eni ko e Mīsaia ko eni ʻe haʻu ʻo mamahi ange ko e Lami taki ia ke feilaulau. Pea mahino ai. ʻA ia leva ko e lēsoni ko eni ke tau ako pea mei ai, ʻoku foʻou pē meʻa lahi ʻi he folofola ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke fakatatau, ʻo ʻikai fakatatau ki heʻetau fakakaukau. ʻUhinga, ko e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ia ʻo faʻa fepaki ia, pea ʻoku kehe ia, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ki ai e fakakaukau fakaetangata. Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau kumi kitautolu ia ʻo fakatatau pea mo e folofola. Ngaahi meʻa kotoa pē, pea moʻoni pē poto, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa foʻou ia he lalo laʻā. Ka ko e ʻuhinga ko e kotoa kotoa ko e talanoa kia Sīsū, ko e folofola ia mei Sēnesi kia Fakahā. Ongo ākonga ko ē hala ki ʻEmeasi. Talaange ʻe Sīsū, kau vale mo loto tuai. Ke tui ki he meʻa kotoa pē naʻe tohi ʻe he kau palōfita. Pea kamata meia Mōsese ʻo hoko ki he kau palōfita. Kotoa pē ʻoku ne fakamatala kiate kinaua ʻa e meʻa fekauʻaki pea mo Sīsū. ʻA ia foki naʻe ʻamanaki e kakai Mīsaia, ʻa e kakai ko eni ki ha Mīsaia ke fakatauʻatāina fakapolitikale. Ka naʻe fekauʻi mai he ʻOtua ia ha fakamoʻui ke ne lea ʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku loloto ange ia. ʻA e fiemaʻu ia ke tauʻatāina fakalaumālie. Pea mo, ʻikai ke ngata ki he tauʻatāina spiritual redemption, ka ko e fakalelei ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ka ʻe taha pē meʻa ʻe ʻilo ai, ʻe maʻu ai ko e anga fakatōkilalo ʻa Sione ʻi hono fanongonongo ʻa Sīsū ko e Lami ʻa e ʻOtua. He ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kiate kitautolu ke tau kumi ki he taumuʻa ʻa e ʻOtua heʻetau ngaahi mahulu atu ʻi heʻetau ngaahi fakamahalohalo, fakamahamahalo mo ʻetau ngaahi holi pē ʻa kitautolu. ʻEtau maʻu pē ʻa kitautolu ia mei he ako ʻa ʻene folofola. Pea ʻoku hanga leva he konga ko eni ʻo ne ʻomai kiate kitautolu, fakaafeʻi kitautolu ke tau ako e folofola, ke tau ʻilo e mālohi pea mo e huhuʻi fakalaumālie, pea mo e mahuʻinga e sio kia Sīsū. ʻOku ʻikai ko ha taki mālohi fakapolitikale ia, ka ko e fakamoʻui ia ʻoku loto fakatōkilalo mo e feilaulau ʻoku ʻomai he ʻīmisi ko eni ʻo e Lami, ʻo e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ʻilo pē ia heʻetau fakakaukau, ke tau tuku hifo kitautolu ke tau anga vaivai, fakatōkilalo ke tau ʻilo ai e Lami ko eni. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomi ai, ʻEletā, mālō. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālie lahi e fakakaukau. Hoko atu pē muʻa, kātaki pē muʻa, ʻEletā ʻInoke. ʻOku malava nai ke tau mahinoʻi ʻa e moʻoni ʻo e Mīsaia, kapau naʻe ʻikai fakahaaʻi mai? Ko e hā nai ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e Tohi Tapu, pea mo ʻene fakamatala felāveʻi, pea mo Sīsū, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai? Sai, mālō ʻEletā. Ko e tui ko e ngaahi fakakaukau ena ʻoku ʻosi ʻomai he faifekau. Ka ʻoku ou loto pē ke fakafoki kitautolu ki he lēsoni ko e kuata ua ko e taʻu ko eni. ʻI he lēsoni ko e kuata ua e taʻu ko eni naʻa tau ako ai ki he fepaki lahi. ʻA ia ko e great controversy ʻa ena. Tau ko e fepaki ʻa Sīsū, vahaʻa ʻo Sīsū mo Sētane. Pea ko e lēsoni ko eni, ʻoku ne hanga fakamanatu, naʻa ne hanga fakamanatu kiate kitautolu, ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻofa, kātaki fuoloa, fakamaau totonu, ko ʻene kelesi ko e meʻaʻofa taʻetotongi, ʻoku maʻu pē ia he tui. Pea mo e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku fakahaaʻi mai eni ia ʻi he meʻa ko eni ʻe tolu ko eni. ʻUluaki, fakahaaʻi mai ʻi he Tohi Tapu. Ko e moʻui mo e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hanga he Tohi Tapu ʻo fakahaaʻi mai. Meia Sēnesi kia Fakahā. Hono teuaki hono ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea he Fuakava Foʻou, naʻe hanga fakamatalaʻi mai ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ʻene ngāue fakaʻevangeliō, mo ʻene pekia he kolosi. Ko e Tohi Tapu ia. Neʻineʻi naʻe feinga e tēvolo ke ne hanga fakaʻauha e Tohi Tapu ʻi he kuonga fakapoʻuli. ʻUluaki he ko e Tohi Tapu, ko ia ia te ne hanga fakahaaʻi mai e natula ko ē ʻOtua. He ʻikai toe ha tohi kehe te ta ʻilo e natula ʻOtua. ʻA e ʻofa, ʻa e kātaki fuoloa mo e ngaahi natula ko ē lave ki ai, mo e ngaahi natula kehekehe ʻOtua, ʻoku ʻasi heʻene folofola, ko e Tohi Tapu pē ʻoku ʻasi ai. ʻOku fakahaaʻi mai ia ʻi he folofola ʻOtua. Tau ʻilo pē he lēsoni naʻa tau ako hono feingaʻi he tēvolo ke tāmateʻi e kau tangata naʻa nau hanga ʻo liliu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai mo e kau tangata liukava ʻo e lotu naʻe feinga e tēvolo ke fakaʻauha nautolu mo e kakai naʻa nau hanga ʻo ʻave ko e folofola. Ko e meʻa ʻuluaki ia ko e folofola. ʻIkai ngata ai, naʻe fakahaaʻi mai e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua he moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he moʻui ko ē mo e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene haʻu ai ki he māmani, mo e misiona ko ē naʻe haʻu ai, naʻe fakahaaʻi mai ʻe Sīsū Kalaisi e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai pē ha taimi ia ʻe tōnounou ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA hono fakapapauʻi, mo hono fakamahinoʻi mai, ʻa e ʻulungaanga ko eni ʻo e ʻOtua ko ē naʻa ku lave atu ko ē ki ai. Pea naʻe feinga e tēvolo ke ne hanga ʻo fakapoongi ʻa Kalaisi. ʻIloʻi pē, meʻa naʻe fai ko ē ʻe Hēlota. Ka naʻe ʻikai ke lava. He naʻe hanga pē he ʻOtua ʻo fakakakato ʻa e misiona ko eni. Pea ko e tui ko e moʻui ʻa Kalaisi, naʻa ne hanga pē ʻo fakahaaʻi mai ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻo e Tamai, mo e ʻulungaanga ko eni ʻo e ʻOtua. Pehē foki he natula. Ko e natula ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai ʻa e meʻa lahi fekauʻaki mo e ʻOtua. ʻOku talamai he tohi ʻa Saame, mei he folofola. ʻO fakahaaʻi mai ʻa e ngāue hono nima, ʻetau sio ki he ngaahi fetuʻu, mo e ngaahi palanite, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ne fakahaaʻi mai kitautolu ʻa e faʻu ko ē mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Pehē foki natula ʻoku tau sio ki ai. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku fakahaaʻi mai kiate kitautolu. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē, ke fakamahino ki he māmani ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Pea, ko e tui ko e ʻoku kakato meʻa kotoa pē, hangē ko ē naʻa tau ako ki ai, mo tau fanongo ki he fakamatala ko ē ʻa e faifekau ʻi he ʻomi ʻe Sīsū Kalaisi, ʻene feilaulau, mo e fakakakato ʻene misiona naʻe haʻu ki he māmani ko eni. Mālō pē ʻoku kiʻi fie lave pē ki he konga ia ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito ʻInoke. Tali lelei e fehuʻi. Tau hoko mai ki he hoko ko ē ʻetau lēsoni, hono kaveinga ʻoku pehē, tali mo e fakafisingaʻi. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fakamamafaʻi ʻe Kalaisi ʻoku faingataʻa ai ki he kakai ke nau tali ia ko e Mīsaia? ʻAupito, ē, ʻoku ou tui ko e fehuʻi eni ia ʻoku tali pē ia ki he taha kotoa, ē, ka naʻe faingataʻa foki ʻenau tali ko eni ʻa Sīsū pea mo ʻene pōpoaki, ʻuhinga ko ʻenau maʻu hala, ē, ki he faʻahinga Mīsaia. ʻOku ʻomai foki eni, toki meʻa atu ʻo lau eni ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 6, veesi 51 ki he 71. Kae tuku pē ke u hanga ʻo ʻomai eni. Manatuʻi naʻe konga ko ē kimuʻa naʻe fai ai ʻe Sīsū ko e mana fafanga ko ē toko 5000. Pea ko e aʻu eni ko eni ki he konga ko eni kimui mai ʻoku ne fai leva ʻene akonaki ʻo talanoa, ko ia ia e mā, ē? ʻI he vahe 6 veesi ʻe 51 ko eni, ko e hanga ʻo lau ē, ko ia ia talanoa leva ʻa Sīsū ia, ko ia ia ʻa e mā ko eni. Ko au ko e mā ʻo e moʻui kuo ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe ʻikai ha Kapau ʻe kai ha tangata e mā ni ʻe moʻui taʻengata ia. Pea ko e mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ʻa māmani. Ē? ʻA ia ko e faingataʻa foki eni ia ko e ʻuhinga ko e mā pea mo foaki hono sino. ʻUhinga foki ko e fakakaukau ko ē naʻa nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi fakaliteral eni. Ē? Nau hanga nautolu, ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ʻo toʻo fakaliteral ai ko eni. ʻO nau hanga nautolu ko e hangē ni ha, tau pehē pē nai ko e blasphemies. Ē? Taukae eni ia, manatuʻi foki naʻa nau tauhi, ka nautolu ko e tapu ke maʻu e toto. Ē, hanga ē, naʻe talanoa faka-Sīsū ia ko eni ko e mālohi fakalaumālie. ʻA ia leva ko e spiritual nourishment ia ko eni, ko e concept foʻou eni ia, naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu. Ē? He ko nautolu naʻa nau fiemaʻu pē kinautolu ia ʻa e mā fakamatelie, pea mo e taki fakapolitikale. ʻOku ʻikai ko ha Mīsaia, te ne hanga foaki ʻene moʻui ʻana ia, ke hoko ia ko e feilaulau. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ui ko eni ko ē ʻe Sīsū, ʻoku ne fiemaʻu ia ʻa e tui. Tui, ʻoku fakamamafaʻi ʻe Sīsū ia ʻa e mahuʻinga ko eni ke nau tui. Manatuʻi ko e talanoa ko ē ʻa Sione, talanoa kotoa pē, ʻoku ʻi ai e lēvolo ʻe ua. Ngaahi Sione, Sione ʻe foʻi lea ko eni ko e tui, pe ko e falala, lahi taha. Ko e lēvolo ʻoku nau ʻilo. ʻOku ʻuhinga ʻa Sīsū ʻikai, ko e meʻa ʻoku mou ʻilo, ʻoku ʻuhinga he lēvolo ko ē. Pea toki lava pē tangata ia ʻo ʻilo e lēvolo hono ua, he nau mamata ʻaki ʻa e fofonga ʻo e tui. Ē? He nau mamata ʻaki e fofonga ʻo e tui. Pea ko e ʻuhinga naʻe fakamālohi ʻe Sīsū ʻa e meʻa, pau ke nau tali ia, ke nau tui ia ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko ia e maʻuʻanga tāpuaki, mo e lelei kotoa pē, mo e moʻui taʻengata, ʻi he veesi ko ē hono 4 pea mo e hono 5. Ē? ʻA ia leva ko ʻene akonaki ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko e tui moʻoni, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha ola pe ko ha nunuʻa ia ʻo ha meʻa fakafoʻitangata pe ko ha fakakaukau pe ko ha ngāue pe ko ha fakakaukau pe ko ha poto fakaetangata. Ē? ʻA ia ko e tokolahi naʻa nau ului ko eni pe tokohakiʻi ko eni kia Sīsū ki heʻene mana, ʻo mo ʻene ngaahi ngāue naʻa ne hanga fakahoko. Mo ʻenau ʻamanaki te ne hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻa ʻenau ngaahi ʻamanaki fakaemāmani. Hanga ʻe Sīsū ʻo ui kinautolu ki he vā ko eni ki he tui ʻoku loloto ʻi hono tangata ko eni ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ke nau falala ki heʻene ngaahi akonaki hono kotoa pē. ʻA ia ʻoku fiemaʻu leva ia, kuo pau ke tau tali kakato. Fakaʻataʻatā kitautolu. Ka naʻe ʻikai ke tali ia ʻe ha taha. Mateuteu e taha kotoa. ʻA ia ʻoku ne hanga poleʻi ʻa e fakakaukau naʻe lave pē ki ai ʻa e ʻeletā ia. ʻA e human pride and understanding. Ē? ʻUhinga ko e folofola ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ʻetau ʻilo pea mo ʻetau, ko e mā naʻe haʻu pea mei māmani, pea mei he langi. ʻA ia ko e mā naʻe haʻu ko ē pea mei he langi, ʻoku fiemaʻu tautolu e tukulolo kakato. Ke tau tali, neongo ʻoku fakaofo eni. Ko e hā e fakakaukau ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku fiemaʻu ia ke tau tali e pōpoaki ʻa Sīsū, ʻo mamaʻo ange heʻetau ngaahi fakakaukau fakaetangata ʻa kitautolu. Ka ʻoku fiemaʻu e vā mo ia ia pea mo ʻene kau ākonga. Sai, naʻe aʻu ki he tuʻunga ko eni, tafoki e tokolahi ʻene kau ākonga. Pea ne ʻeke ai ki heʻene kau ākonga, ʻe hā te mou toe ʻalu mo kimoutolu? Pea naʻe toki tali ai ʻe Saimone Pita ia. Ē? ʻO ne tali ai ʻe Saimone Pita ia, te mau toe ʻalu kia hai? ʻEiki, te mau toe ʻalu kia hai? Ko koe ʻoku maʻu meiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku kehekehe leva eni ia pea mo kinautolu ko ē naʻa nau liʻaki ia. ʻA ia leva ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai leva, ko e ākonga moʻoni, pau pē ke te tali kakato pē ʻe kita ia e ngaahi akonaki ko eni ʻa Sīsū, neongo kapau ʻoku ne hanga ʻo poleʻi koe. Kapau ʻoku fehangahangai ia pea mo ʻeku ʻilo, mo ʻeku tukufakaholo, mo e meʻa ʻoku ou tui ki ai, mo e ʻilo, mo e taukei fakaetangata, mo ʻeku ʻamanaki fakaemāmani. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga ia. Ko e tui moʻoni ʻoku mahulu hake ia he meʻa, pe ko e meʻa fakaʻatamai. Mahulu hake ia he ngaahi mana, pe ko e tohoakiʻi ko ia meʻa he ngaahi mana. Pea ʻoku fiemaʻu ʻetau tukulolo kakato ki ai, tau tali pē e pōpoaki ʻa Sīsū. ʻA ia kuo pau ke tau muimui kiate ia, ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ke tuku hifo hangē ko Sione. Te u fakaaʻu au ki mui, kae fakaaʻu ia ki muʻa. Fakamanatu mai kiate kitautolu ko hono tali ko ē Mīsaia, ko e meʻa ʻoku loloto, fiemaʻu loloto ia. Pea ʻoku neongo ʻene faingataʻa ke mahino pē kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻetau himi foki ʻoku pehē, kuo u tuku kia Sīsū ʻa e loto mo e meʻa kotoa. Pea ʻoku pehē leva heʻetau, kuo u tuku ange meʻa kotoa pē. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou ʻomi. ʻE lava pē ke faingataʻa pehē pē kiate kitautolu. Kapau ʻoku fakafalala pē tautolu ki he anga ʻetau fakakaukau fakaetangata. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Mālō, mālō lahi Faifekau pea mālie ʻaupito e fakakaukau. ʻAtaki pē muʻa ʻEletā ʻInokaituʻu. Ko e hā nai e fakatuʻutāmaki ʻa e muimui ʻi he mahino ʻa e tokolahi, pea tautautefito ki he ngaahi tefitoʻi tui ʻa ʻetau fungavaka ʻoku ʻikai tatau mo e tui pe mahino ʻa e tokolahi? Sai, mālō ʻaupito ʻEletā. Naʻa fai pē ha kiʻi tānaki heni. Ko e tui ko e, ʻoku ou loto pē ke u lau mai e tohi ʻa ʻAisea vahe 8 veesi 20. Ko e tui ko e vahe eni ʻoku tau anga maheni mo ia. Kumi ki he fono, pea ki he fakamoʻoni. Kapau ʻe ʻikai te nau lea ʻo hangē ko e folofola ni, pea ʻoku pehē koeʻuhi ʻoku ʻikai ha maama ʻiate kinautolu. Ko e akonaki ena ʻa e folofola, ē. Ko e tui ko e meʻangāue eni ʻoku ʻomi ʻe Sīsū kia tautolu, ko e siasi. ʻI ai pē ha meʻa ʻoku ta fanongo ai ʻi he ngaluʻea, ʻoku fepaki mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku fehālaaki mo ia, ē. Pea ka ʻoku fakatuʻutāmaki ko e kuonga ko eni, ko e kakai fakafepaki ʻoku ʻalu hake mei loto he siasi. Ē, ʻoku nau hanga ʻo tō fakafehuʻi ʻa e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ke kei haʻu ʻa māmani ʻo ka ʻoku ʻalu hake kakai loto ʻoku nau hanga ʻo feinga ke fakafehuʻi e meʻa ko ē. Ka fakatātā pē ko e Sāpate. Sāpate ʻoku mahino kia tautolu ia, ʻaho hono fitu ko e Sāpate ia. Ko ia ʻoku ʻomai he folofola mei hopo, mei tō e laʻā, ke tō e laʻā. Ē? ʻA ia ko e Sāpate ia ʻoku tau ʻilo ki ai. Ka ʻoku ʻikai foki ke tui ki ai ʻa e ngaahi siasi tokolahi faka-Kalisitiane. Ko tautolu pē ʻoku tau siʻi. Ka ʻoku tau piki ki ai, ʻuhinga, ko e lau ʻa e folofola. Ē? ʻA ia ko e mahuʻinga ʻaupito ʻa e akonaki ʻoku ʻomi kia tautolu. Kapau pē ʻoku ʻikai ke tatau mo e folofola, tukuange e meʻa ko ia. ʻA ia ko ʻene faʻa ʻomai he faifekau he ʻevangeliō, ē? Ko e folofola pē, ē? Pea hangē ko e lau ko eni, ʻi he Sāpate, tau ʻilo pē meʻa ko ē, ngaahi meʻa kakai ko ē naʻa nau ʻalu hake ʻo fakafehuʻi ʻoku hala e tauhi Sāpate ʻi Tonga, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Mo e taimi niʻihi ʻoku haʻu e ngaahi tafaʻaki pehē ʻoku totonu ke ʻilo he kāingalotu, ʻoku ʻi ai e system ʻa e siasi, ʻoku ʻosi fokotuʻutuʻu pē hoʻo ngaahi meʻa ko eni, ē? Ka kuo pau ke tukuʻi mai e kau tangata ke nau fakatotoloʻi mo akoʻi e meʻa ko ia, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kōmiti ʻa e siasi, ʻoku ʻave ʻo fai hano aofangatuku mei ai, ē? Pea heʻikai ke te mavahe kita ʻo tuʻu fakafepaki ki he siasi ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia, ē? ʻOku maau ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e siasi, pea ʻoku fakatohitapu, ē? ʻUluaki pē mei he folofola, pea ʻoku maau ʻaupito. ʻO ko e fakatātā ʻe taha, ʻi he fale fehikitaki ko ē he langi, ē? Ko e kakai ia, ʻalu hake nautolu ʻo fakafepaki e meʻa ko ia. Hanga pē he siasi ʻo fakahinohino atu e meʻa ko ia. Ko e kakai ʻosi tuku nautolu ki tuʻa, ē? Ka ʻoku ʻi ai pē e founga ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai hangē ko e lau ko eni, ʻoku ʻi ai fakamālie ʻoku ʻoange nautolu ke nau toe ako heʻetau ʻapiako ke nau ʻiloʻi e tefitoʻi moʻoni ʻoku tau ʻi ai. Pea, ʻe ʻikai pē ke nau tali, pea ʻoku ʻi ai pē tuʻutuʻuni ki ai. ʻA ia ʻoku maau ʻaupito. Neongo, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻēlia ʻoku black and white, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻēlia ʻoku grey area, ē? ʻI he tafaʻaki pē ke he tō pē tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e siasi, e ngaahi meʻa ke fai ʻaki e ngaahi meʻa ko eni hono fakapapauʻi. Ka ko hono foki ko ē ki he fehuʻi ʻEletā, ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hotau siasi, ē? E ngaahi tokāteline naʻe ʻomai he faifekau ʻi he malanga ʻevangeliō ʻoku tau fanongo ki ai, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻilonga ua mei he folofola pē ʻa e ʻOtua, ē? Tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e mate, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku ʻikai ke tui ʻa māmani ki ai, tau foki pē ki he folofola ʻa e ʻEiki. Mahalo ko ia pē, ʻEletā. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito ʻEletā. Tau hoko atu ki he hoko ʻetau lēsoni mo hono kaveinga ʻoku pehē, ko e fakamoʻoni ʻa e Tamai, ko e fakamoʻoni ʻa e Tamai. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, ke kiʻi talanoa mai ange, naʻe anga fēfē ʻa e hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai? Mālō ʻaupito, ē. Fakamanatu ki he ʻEletā he fakamaama e meʻa kotoa pē foki. ʻOku ne fakamoʻoni pē ia ki he tau veesi tefito kapau ʻe hiki hake ʻa Sīsū, ē? Ko e hiki ʻa Sīsū, tau hiki ʻo fakamuʻomuʻa ʻene folofola. ʻUhinga foki naʻe talamai pē foki ʻe Sione ʻuluaki, veesi ʻuluaki kamata ki he Sione. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ē? ʻA ia ʻoku ne ʻomai ia heni. Toe papitaiso, ko e talanoa ia ʻe taha. ʻE vā ko eni ʻo e ʻAlo pea mo e Tamai. Ka ko e anga eni ko ē ʻe Sīsū, ʻoku ʻomai eni he tohi ko ē ʻa Sione vahe 5, veesi 36 mo e ki he 38. So, ʻuhinga ko e veesi pē ua, ʻe tolu te u lau atu. Ka ʻoku ou maʻu ʻa e fakamoʻoni lahi ʻia Sione. He ko e ngaahi ngāue kuo tuku kiate au ʻe he Tamai ke u fai, ko e ngāue ko ia ʻoku ou fai, ʻoku fakamoʻoni kiate au, kuo fekau au ʻe he Tamai. Pea ko e Tamai ʻa ia naʻa ne fekau au, kuo ne fakamoʻoni kiate au, naʻe ʻikai te mou fanongo ʻi ha kuonga ki hono leʻo, pe mamata ki hono anga. Pea ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe heʻene folofola, he ko ia ia naʻa ne fekau, ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. Ē? He ko e ngāue ko ē naʻe ʻOtua ko eni ko ē naʻe fakamoʻoni ki ai, ʻa ia naʻe fakahoko ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku ou fai mai ko e fakakaukau ko eni faingofua pē, tolu. Meʻa naʻe ʻiloʻi ko ē ʻe Sīsū. Naʻe ʻoange kiate ia mālohi mo e mafai ko eni ʻene Tamai ke ne fakahoko e ngāue kotoa pē naʻa ne fai. Ē? Ko ia ko e fekauʻi mai ʻe he Tamai ki he māmani. ʻE ne ʻoange leva pea mo e ngaahi fakamoʻoni ko eni kiate ia. Ē? ʻA ia ʻoku fakamatalaʻi heni ʻe Sīsū ʻoku ʻikai hoko tauʻatāina pē ʻene ngaahi mana mo e ngaahi akonaki, ka ko e ngaahi ngāue ko ē naʻe foaki mai heʻene Tamai. ʻOku hoko e ngaahi ngāue ko eni ko ha poupou. Ko e poupou fakalangi ia ki he misiona pea mo e mafai ʻo Sīsū. ʻOku ne fakahaaʻi mahino pē ia he veesi 36. Ko e fakamoʻoni mai ia, ko e fekauʻi mai ia ʻe he ʻOtua. ʻI hono fakahoko e ngaahi ngāue ko eni. ʻOku fakahaaʻi ai ʻe Sīsū ʻa e finangalo, pea mo e taumuʻa ʻa e Tamai ki māmani. Pehē pē ko ē ʻe Sīsū, he ʻikai ke ha taha ʻe ʻalu ki he Tamai kae fou mai ʻiate au. Ko au ko e hala, mo e moʻoni pea mo e moʻui, ē? ʻI he kamataʻanga pē naʻe ʻi ai pē ʻOtua ʻi ai, Sīsū pea mo e Tamai ʻi he fakatupu, ē? ʻOku ne toe talanoa pē foki ia he veesi 37 ia. Ko e fakamoʻoni, ko e fakamoʻoni ʻa e Tamai kiate ia, ē? Ko e papitaiso, ko e fakamoʻoni eni. Maliu hifo e leʻo ʻa e Laumālie ʻi he lupe pea ongo mai ʻa e leʻo pea mei he langi, ē? ʻOku ʻAlo ʻofaʻanga ena. ʻIa ʻikai ke ngata pē ai, ka ʻoku toe fakamoʻoniʻi pē pea mei he ngaahi kikite lahi he folofola. Mei kamata pē pea mei Sēnesi ʻo aʻu ki Fakahā. ʻA e fakamoʻoni ko eni ko ē kia Sīsū Kalaisi mei he Tamai. Pea ʻoku toe hanga eni ʻe Sīsū eni he veesi 37 pea mo e 38. Pea ko e Tamai ʻa ia naʻa ne fekau au kuo ne fakamoʻoni kiate au. Naʻe ʻikai te mou fanongo ʻi ha kuonga ʻi hono leʻo, pe mamata ki hono anga. Pea ʻoku ʻikai nofoʻia kimoutolu ʻe heʻene folofola. He ko ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻikai te mou tui kiate ia. Ē? ʻA ia ko e ʻikai ko ia, ko e fakakaukau ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai ʻoku mahuʻinga. Ko e ʻikai ko ia ke nau tali ʻa Sīsū ko e Mīsaia, ko hono fakahoʻata mai ia ʻa e kui fakalaumālie, pea mo hono fakamavahe, pea mo ʻenau mavahe pea mei he ʻOtua. Ko e ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai leva ke nau tali e Tamai. Ko e pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke mou tui kiate ia, he ʻoku ʻikai ke mou tui moutolu kiate au, ʻa ia naʻa ne fekau au. Tatau pē mo ʻene talaange ko eni ko ē ki he kau Siu ko eni. ʻE anga fēfē hoʻomou tui kiate au, kapau naʻe ʻikai ke mou tui moutolu ki he ngaahi tohi ko ē naʻe tohi ʻe Mōsese, he ko e hiki ʻe ia kiate au. ʻE leva pehē leva ʻe Sīsū, kapau naʻa mou tui kiate au, ko hoʻomou tui ki he Tamai. He ʻoku ʻikai ke mou tui kiate au, he ko ia naʻa ne hanga ʻo fekauʻi au. Ko e hā leva ē, ka ʻoku ou tui pē ʻoku tau ako e lēsoni pea mei ai. He ngāue kotoa pē ʻoku tau hanga ʻo fakahoko. Pehē ʻe Sīsū, ko ʻeku meʻakai, ko e fai ʻa e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau au. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomi, mei he hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatala ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi ia te ne liʻaki. Mālō. Mālie. Mālie lahi ʻaupito Faifekau e fakakaukau. Kātaki pē muʻa ʻEletā, ka ke talanoa mai ange. Ka naʻe anga fēfē hono fakamatalaʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa Kalaisi? Sai, mālō ʻEletā, ko e Mātiu vahe 3 veesi 17. Tatau pē ki he tohi ʻa Maʻake vahe 1 veesi 11. Pehē foki ʻa Luke vahe 3 veesi 22. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e meʻa tatau pē. ʻOsi ko ē papitaiso ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai kitautolu vakai, ʻa ia naʻe lau ʻe he Faifekau, naʻe mavaeua e langi, pea naʻe mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻalu hifo hangē ha lupe, ʻo tuʻu maʻu ia kiate ia. Mātiu vahe 3 veesi 17 mo e veesi ko ē naʻa ku lau atu. Te u lau atu, pea ʻiloange ko e leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Ē? ʻOku hanga he kosipeli ʻo toe repeat mai ʻa e lea ko eni, ʻa e folofola ko ena ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne hanga fakapapauʻi kiate kitautolu ʻa e vā ko ē naʻe ʻi ai e Tamai pea mo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e witness ia eni ʻa e Tamai fekauʻaki mo Kalaisi. ʻOku ne hanga fakapapauʻi mai kiate kitautolu. Mātiu vahe 17 veesi 5. ʻOku talamai kitautolu naʻe ʻave ʻe Sīsū ʻa Pita, Sione mo Sēmisi. Nau ʻalu ki he moʻunga māʻolunga. Pea lolotonga ʻenau aʻu ki he moʻunga naʻe liliu hono fofonga naʻe hangē ko e laʻā. Pea naʻe hinehina hono kofu hangē ko e maama. ʻEnau mamata kia Sīsū naʻe pōtalanoa ia mo Mōsese mo ʻIlaisiā. Pea naʻa tau ʻiloʻi naʻe lea ʻa Pita, ʻEiki, ʻoku lelei pē nai ke mau ʻi heni? Kapau ʻoku ke loto ki ai, tuku pē muʻa ke u langa ha fale, taha maʻa koe, taha kia Mōsese, pea taha kia ʻIlaisiā. ʻI lolotonga e lea ko eni, talamai naʻe haʻu ʻa e konga ʻao ngingila ʻo kāpui kinautolu. Pea naʻe ongo mai leva ʻa e leʻo mei he ʻao ʻo pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Mou fanongo kiate ia. Sio, ko e hanga he veesi ko eni ʻo toe fakamanatu mai pē ʻa e fakamoʻoni ko ē naʻe fai he Tamai, fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. 2 Pita, vahe 1 veesi 17 ki he 18. Te u lau atu pē veesi ko eni, he naʻa mau maʻu ʻe ia ʻa e ongoongolelei mo e nāunau mei he ʻOtua ko e Tamai. ʻI he hoko mai kiate ia ʻa e leʻo ko ia mei he nāunau lelei lahi ʻaupito. Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Pea ko e leʻo ni naʻe haʻu mei he langi, naʻa mau ongoʻi ʻi heʻemau fakataha mo ia ʻi he moʻunga tapu. Fakamoʻoni ena ʻa Pita. Ne hanga ʻe Pita ʻo toe talamai ʻa e meʻa ko eni, meʻa ko ē naʻa nau fanongo ki ai. ʻA ia ʻoku fakamahaaʻi mai kitautolu ʻi he ngaahi veesi ko eni, ʻuluaki pē ʻa e feohi vāofi ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko kinautolu ʻoku nau taha pē. Ne fakapapauʻi mai ʻa e ngāue pea mo e misiona ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Mālō ko ia pē ʻEletā. Mālō lahi ʻaupito, ʻEletā, pea mālie mo e fakakaukau. Tau hoko mai ki he fakaʻosi ʻetau lēsoni. Kaveinga e fakaʻosi ʻetau lēsoni ʻoku pehē, ko e fakamoʻoni ʻa e fuʻu kakai, ko e fakamoʻoni ʻa e fuʻu kakai. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he fakafeangai ʻa e kakai kia Kalaisi, ʻi heʻene lea kiate kinautolu lolotonga ʻa e kātoanga ʻo e tāpanekale. Mālō ʻaupito ē, pea ko e ʻaho fakaʻosi eni. ʻOku ʻasi eni he Sione vahe 7 veesi 37 ki he 46, toki meʻa atu ʻo lau. Tuʻu ai ʻa Sīsū he ʻaho fakaʻosi ko eni he veesi 37. ʻO ne kalanga ʻo pehē, kapau ʻoku fieinu ha tangata, ke haʻu ia kiate au ʻo inu. Ko ia ʻoku tui kiate au ʻo hangē ko ia kuo fakahā ʻi he tohi, ʻe tafe mei hono loto ʻa e ngaahi vai moʻui. Ē? Ko e fakaafeʻi ʻa Sīsū. Haʻu kiate ia ʻo inu. Manatuʻi maʻu pē eni, ko e meʻa ʻoku mahino ki he kakai. Lēvolo ʻuluaki, ko e meʻa, nau fakakaukau fakaʻuhinga fakalilolo kinautolu. Pea naʻe kehekehe leva e fakafeangai ko ena ʻa e kakai. Niʻihi naʻa nau tui, veesi 40 mo e 41. Niʻihi naʻa nau tui nautolu ia ʻa Sīsū ko e palōfita, pe ko e Mīsaia ia, ē? Pea ʻi he fanongo e kakai, tokolahi ki he lea, naʻa nau pehē, ko e moʻoni, ko eni e palōfita. Pea pehē ʻe niʻihi, ko eni e Kalaisi. Ka naʻe lea ʻe niʻihi, ʻe haʻu e Kalaisi mei Kāleli? Manatuʻi foki ko e anga ʻenau fakakaukau, haʻu mei Kāleli. Ka ko e ʻuhinga foki naʻe, ko e ʻaloʻi ʻa Sīsū naʻe ʻaloʻi ia ʻi Pētelihema. ʻUhinga haʻu pē mei ai e Mīsaia. ʻIkai ke nau hanga misi ʻe nautolu. Ko e meʻa ʻoku nau ʻilo kae fiemaʻu pē ʻa e tui ki ai. ʻI ai leva pea mo e māvahevahe ia. Pea mo e tipeiti. ʻI he veesi ko ia hono 43. Ko e kakai eni. Pea naʻe fakakikihi ʻa e kakai, ko e meʻa ʻiate ia. Pea naʻe loto ʻa honau niʻihi ke puke ia, ka naʻe ʻikai ala ha taha kiate ia. ʻE ʻi ai leva māvahevahe. Ka ko e ki he veesi 44 ko e niʻihi eni. Pea naʻe loto ʻa honau niʻihi ke puke ia ka naʻe ʻikai ala ki ai ha taha kiate ia. Pea haʻu e kau tangata fekau. Niʻihi eni naʻa nau loto ke puke ia. Haʻu leva pea mo e niʻihi ke puke ia. Ko kinautolu ko eni naʻa nau hanga ʻo puleʻi pe ko e kau, tau pehē pe ko e kau security, hono fakalea ko ē he lea ʻo e ʻaho ni. He veesi ko ē hono 46. Pea naʻe talaange ʻe he kau tangata fekau, ʻoku teʻeki ai ʻaupito ha tangata ʻe lea ʻo hangē ko e tangata ni. Fekau ʻe he kau Fālesi, kau tangata leʻo ko eni he temipale, ke nau ō mai ʻo puke ia. Ko e taimi ko ē naʻa nau haʻu ai nautolu ko ē ʻo fanongo ko eni ko ē he lea ʻa Sīsū he veesi 46. Nau foki nautolu ʻo talaange, ʻoku teʻeki ʻaupito ha tangata ʻe lea ʻo hangē ko e tangata ni. Pea toki pehē ʻe he kau Fālesi kiate kinautolu, kuo kākaaʻi mo kimoutolu foki. ʻA ia ko e kau taleni ko ē ʻa e kau leʻo ko eni. Ko eni faʻahinga maʻuhala fakakaukau ʻa kinautolu. Ko e ʻuhinga hiki ʻe Sione ko e lēvolo eni ʻenau mahino. ʻOku ʻuhinga ʻa Sīsū ʻi he. Nau haʻu pē nautolu he ʻuhinga fakaetangata pē. Puke he niʻihi. Ka kiate kinautolu ko ē naʻa nau haʻu ki ai. He ko e faith, ko e forsake all, I take him. ʻE lava pē ke pehē pē mo e tau maʻu he ʻaho ni. Ke maʻuhala kotoa pē. ʻUhinga ʻoku tau fetukuaki holo ai ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Kiʻi meʻa pē ʻoku nau maʻu ē. Ka te tau maʻu e ʻelito totonu, ʻi heʻetau haʻu kiate ia, naʻe lave ki ai ko ē ʻEletā mei heʻene folofola. ʻOku ʻikai ke fepakipaki ia. Ka ko e anga eni e fakafeangai ʻa e kakai he ʻaho ko eni. ʻE malava pē ke pehē mo ʻetau fakafeangai. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō lahi ʻaupito, Faifekau. Kātaki pē muʻa ʻEletā, talanoa mai ange ki he maʻu ʻa e kakai, felāveʻi pea mo Kalaisi, pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Sai, mālō ʻEletā, ko e veesi ʻoku ʻomi kiate au ko Sione vahe 7, veesi 47 ki he 53. Ē? Pea te u toʻo konga lalahi atu pē. ʻI veesi 46 ʻoku ʻasi ai ʻa e lea ʻa e kau kaʻate ko ē ʻo e temipale, ʻi heʻenau pehē, ʻoku teʻeki ha taha ia ʻe lea hangē ko e tangata ko eni, ē? Ka naʻe ʻikai ke tui ki ai e kau taki lotu. Naʻe tali ʻe he kau taki lotu kinautolu mo e kau Fālesi, ē? Ko kimoutolu mahalo pē, ʻoku taki halaʻi kimoutolu. Ko e lea eni ko ē ʻa e kau taki lotu. ʻI veesi 48 mo e 49, naʻe toe fakahoko mai ʻe he lea ʻe taha ʻa e kau Fālesi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia he kau Fālesi ʻe tui ki he tangata ko eni. Tatau ai pē, ko e fuʻu kakai ko eni ko ē, anga ko ē ʻenau lea ko ē ʻanautolu. Ko e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau lea ko ē fekauʻaki mo Sīsū. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu fekauʻaki mo e lao. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki mo kinautolu. Ko e veesi 49 eni. Mahalo ko e lea eni ʻa e kau Fālesi ki he kakai ko eni ko ē naʻe maama naʻa nau ʻiloʻi meia Sīsū Kalaisi. ʻI he veesi 50, 51, ko Nikotīmasi eni naʻe lea ko eni. Talaange ʻe Nikotīmasi, ko ʻetau lao, ʻoku ʻikai ke fakahalaiaʻi ha tangata, kae ʻoua kuo fai ha hopo. Ke mahino, fakamahinoʻi ʻene meʻa ko ē naʻe fai. Pea naʻe tali ʻe he kau Fālesi kiate ia, mahalo pē ko e tokotaha Kāleli mo koe. Mahalo pē ʻoku totonu ke ke ʻalu ʻo vakai mo sio pe ko e hā e meʻa ʻa e tokotaha, ʻa e palōfita ko eni naʻe fai. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻi he ngaahi vahe ko eni naʻe tuku mai ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻa e fakafepaki pē ʻa e kau Fālesi ia mo e kau taki lotu ki he misiona ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ē? Neongo ʻoku ʻi ai e kakai heni naʻa nau hanga ʻo ʻomi ʻa e, ʻoku ʻi ai ʻenau aʻusia, mo e maama naʻa nau maʻu, heʻenau fanongo kia Kalaisi, pea mo e ngaahi pōpoaki ko ē naʻa ne ʻomai, ē? Hangē ko e lau ʻanenai, ko e kau leʻo eni ko ē temipale, ē? Mo e kakai pē naʻa nau haʻu. ʻIkai ngata ai, ko Nikotīmasi ē. Ē, tau lau e tokotaha ko eni, ko e tokotaha pē naʻe haʻu kia Kalaisi he poʻuli, ʻuhinga ko ʻene manavahē ki hono kakai. ʻOku ne hanga pē ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ʻi he tafaʻaki ko eni. Naʻe kei ngāue mālohi pē fili ia, he moʻui ko eni ʻa e kau taki. Ka ko e kakai, naʻe lahi pē kakai naʻa nau tui kia Sīsū Kalaisi, ē. ʻA ia ʻoku fengāueʻaki pē meʻa kotoa pē, ʻe kei hoko pē, ʻo hoko pē meʻa tatau he konga ko eni ʻoku tau moʻui ai. ʻE tui pē, tui kia Kalaisi, ʻe kei lahi pē kakai te nau kei fefepaki pē. Ka ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻe petu, ʻe ʻalu pē. Mālō ko ia pē, ʻe ta fala e konga ko eni ʻEletā, mālō. Mālō ʻaupito, ko e ongo tangata ʻoku hounga ʻaupito pea ʻoku fakamāfana ʻetau kau fakataha ʻi he lēsoni. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau lēsoni, ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Kole pē muʻa ki he tangataʻeiki faifekau, ke kātaki pē muʻa ʻo ʻomai e kiʻi fakamāʻopoʻopo. ʻOsi ange ia pea hoko mai pē ʻEletā, pea tau toki hoko atu ai pē ki heʻetau fakaʻosi. Mālō faifekau. ʻAupito ē, ke fakamāʻopoʻopo pē au ia e veesi tefito, pehē ʻe Sīsū kapau ʻe hiki au ki māʻolunga, te u tohoakiʻi ʻa māmani. Ko e meʻa ʻoku ne ʻomi, ne poleʻi au heni, ʻoku sio ki he ako, ʻa e meʻa ko eni ʻe pau ke tukulolo, ʻa fakatōkilalo. He ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo hiki ʻa Sīsū. He ʻikai ke tau lava kitautolu ko eni ʻoku ne talamai ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ko e folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua e folofola, pea ko e ʻOtua e folofola. Meʻa kotoa pē ʻoku tau hanga ʻo fakahoko, ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo tuku hifo, naʻa ʻoku kei lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo fai pē ʻetau ʻuhinga fakaetangata. Ko e tukufakaholo, ko e hā e ngaahi tala pē naʻa tau talu ʻetau tupu hake mo ia, ʻa e anga maheni. ʻE lava ke hoko kotoa e ngaahi ʻātakai ko eni ke ne hanga ʻe ia ʻo taʻofi ʻetau fakamoʻoni ko eni ʻoku fai pē mai ʻe he ʻOtua. Kae tuku pē muʻa he kapau ʻe hiki pē ia, pea ko e moʻoni ʻe taha pē ʻetau maʻu, te tau ʻilo pē ko Sīsū ko e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo poleʻi kitautolu, liʻaki kotoa ʻeku maʻu, liʻaki kotoa ko e hā ʻeku fakakaukau fakaetangata pea mo e hā e sio ʻa e tokotaha kotoa pē, kae hiki pē ki he māʻolunga taha, ʻa e folofola pea ko Sīsū Kalaisi. Te ne hanga ʻe ia ʻo tohoakiʻi māmani. Kae maʻu pē ia ʻe taha ʻoku loto fakatōkilalo. Hangē ko ena maʻu ʻe Sione. Mahalo ko ia pē, mālō. Mālō faifekau, ʻEletā, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni, pea ka hiki ai pē ʻo fakamāʻopoʻopo, pea ke fai mai pē haʻatau lotu tuku. ʻIo, mālō ʻEletā, ʻoku ou tui ko e kakano ʻene lēsoni ʻoku ʻomai ʻe he faifekau. Ka ko e pē kiʻi meʻa ʻoku ou fie lave mai ki ai, ʻa e konga ʻi he Falaite. Ko e lea eni, ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahoko ki he kau ʻaposetolo, kia kinautolu. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe fuʻu fefeka ai, naʻe hangē naʻe tō fefeka ai e akonaki ʻa Kalaisi ki he fanongo ʻa e kakai, ʻo talaange ʻe Kalaisi ko ē, ʻoku fiemaʻu ke nau hanga ʻo kai ʻa hono sino, paʻanga fakatapu, mo inu hono toto. Naʻe fuʻu lahi ki he kāingalotu. Naʻe faʻahinga niʻihi naʻa nau mavahe, nau pehē ko e akonaki ʻoku fuʻu fefeka. Pea naʻe talaange ʻe Kalaisi ko ē ki heʻene kau ākonga, fēfē kimoutolu, te mou toe ʻalu mo kimoutolu? Ka naʻe toe leva, maʻu mai ko e lea ʻa Pita, te mau toe ʻalu ki fē, ʻEiki? Nē? Ko fē feituʻu te mau toe ʻalu ki ai? Kuo mau muimui ʻia koe, kuo mau liʻaki e meʻa kotoa pē, kuo mau muimui ʻiate koe. Pea kuo mau ʻiloʻi fakapapau, ko koe ko e Mīsaia ia. ʻA ia ko e meʻa tatau pē kia tautolu. Ko e hā e feituʻu te tau ʻalu ki ai? Kuo tau tafoki ʻo muimui ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai pē te tau toe ʻalu ki fē. ʻA ia ko e meʻa ko ena ko e veesi ko ena ʻomai ʻe he faifekau. Kuo hiki hake ʻa Kalaisi ki ʻolunga. Pea ko ia te ne tohoakiʻi, ʻoku ne tohoakiʻi kitautolu, mo e kakai kotoa pē he māmani. He ko ia pē, ko ia pē māʻoniʻoni, mo ʻetau lotu ia, ko ia pē. Ko ia pē ʻEletā, ʻi tānaki atu konga ko ia. Tau fakaʻosi. Kātaki pē ʻInoke kae fai pē ʻetau lotu. ʻIo, mālō. ʻIo. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he faingamālie mo e efiafi ko eni, mau kau fakataha mo e tangataʻeiki faifekau, pea kia ʻEletā Melino Tonga. Fakamālō ko e tataki ʻoku na fai ki he lēsoni, mau vahevahe he efiafi ko eni. Mau ʻilo pē ʻEiki tuku hoʻo folofola ke nofo ia ʻia kimautolu, kae ngata ʻia kimautolu, kapau pē ko homau fanga tokoua, fanga tuofāfine ʻi he siasi, kae ʻumaʻā e ngaluope ʻoku nau fanongo ki hoʻo folofola. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ke mau ʻiloʻi, ʻemau fononga fakapilikimi ʻi he lotu, hangē ko e kaveinga ʻo e uike ko eni. ʻE hiki hake ʻa Kalaisi, pea te ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa māmani kotoa pē. Pea ʻoku mahino kia kimautolu, ʻa e folofola, ʻoku mau ngaʻunu atu ki he konga fakaʻosi e māmani ko eni. Pea ko e taha meʻa ia ʻe fiemaʻu lahi ʻe he taha e tangata, ko Sīsū Kalaisi pē, mo ʻene māʻoniʻoni. Ko ia ʻEiki, faitonia kimautolu, mau ako folofola, ke ne hanga ʻo tokoniʻi kimautolu, ke mau ʻiloʻi e meʻa ʻoku totonu ke mau fai, ke mau hoko ko e kau ākonga ʻa e ʻAfiona, pea ke mau ʻalu atu ʻo vahevahe hoʻo folofola, he ʻilo naʻa moʻui ha laumālie. Ke mau ʻilo pē ʻoku vave ke foki mai ho ʻAlo Sīsū Kalaisi. Faitonia siʻi faifekau mo e ngāue fakatauhisipi ʻoku fai, mo e malangaʻi hoʻo kosipeli, mo e folofola ʻa e ʻAfiona he taimi kotoa pē. Kae pehē foki ʻeletā he ngaahi fatongia. Kae ʻumaʻā ho siasi, ʻeletā taki mo ho siasi, faitokonia mautolu he ngāue, kae ʻumaʻā mo e fanga tokoua, fanga tuofāfine, tuofāfine he ngaahi vaʻa kehekehe ʻi he fonua ni, mo e feituʻu kehekehe ʻo māmani ʻoku nau ʻi ai. Te foaki atu ʻemau moʻui ʻEiki, ke meʻa ngāueʻaki mautolu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke finangalo ke mau fakahoko, ʻoku kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fie fakafofongaʻi atu foki e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻeletā ʻi he fakamālō lahi, pea mo e fakamālō loto houngaʻa kiate kimoutolu ʻoku tuku homou taimi, ka ke kau fakataha mo kimautolu ʻi he houa ni, ʻi he ako ʻene folofola. Fakatauange ia, naʻe hoko e vahevahe ʻa e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻeletā ko ha akonaki, ko ha fakamaama kiate kitautolu, ʻo ʻikai ke hā atu ko kinaua, ka ko e Laumālie pē ʻo e ʻEiki ʻi he tataki, pea mo e ako ʻoku tau fai. Talamonū atu he toenga ʻo homou uike, ka mo e fakaafe mavahe, ke tau toe kau fakataha ʻi he houa ako.